Mesiyas na totoo, ug manadaing kabarang anak isimyon kinamta. An matay tingnaguman sa Diyos na amang mahal. Iyo ini an unulay. O Diyos na po ngaya dagat ning misericordia. Ang buhay ko anhon ko pamantan sa kong nakita. Ang natubos sa kabus na aring panghilingin ko orog kagayon sa mundo. Kundi inihong aki mo kinikili ko digdiho.